Yaagorpc Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux doix-dekc mbuo nyei win-wangv. Doix-dekc mbuo nyei win-wangv oc. Mbuo mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc win-wangv, liuz mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor doix-dekc mbuo nyei win-wangv. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Mienh nyei sou 1799 wuov pin wuov oc. Se gorngv mbuo koi jienv mingh mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc. Yiem naaiv da'4 zaang oc, Yaagorpc Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Doix-dekcc mbuo nyei win-wangv se ih hnoi nyei hoc-dauh, mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc. Yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix nyungc bun meih mbuo nzaeng jaax mborqv jaax? Se laaix meih mbuo nyei hnyouv maaih hanc nyei sic cingx hoic meih mbuo mborqv jaax maiv zeiz? Meih mbuo hanc oix duqv ga'naaiv yaac maiv haih duqv ziouc daix mienh, mauv mienh nyei ga'naaiv, mv baac maiv haih duqv ziouc nzaeng jaax mborqv jaax. Meih mbuo oix longc nyei meih mbuo maiv maaih, weic zuqc meih mbuo maiv tov Tin-Hungh. Meih mbuo tov liuz yaac maiv duqv, weic zuqc meih mbuo tov dorngc, kungx oix longc dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Da'4 yiemc. Maaih hieh hnyouv nyei mienh aah! Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv aqv. Meih mbuo hnamv daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac maiv maaih eix leiz fai? Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh nzaeng jienv gunv mbuo. Mv baac ninh yaac jaa ceix en bun gauh camv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Mbuo juangc jienv hoqc taux doix-dekc mbuo nyei win-wangv ih ndorm. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, meih en gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi muonz-muonz, norm-norm ziangh hoc meih nzie jienv yie mbuo nyei maengc. Meih goux jienv yie mbuo, meih beu jienv yie mbuo, meih dorh jienv yie mbuo. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Meih goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv meih hnamv haic yie mbuo, meih cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc mbuo haih maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv zungv biux mengh gorngv meih nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv gorngv yie mbuo sienx liuz Ziouv, yie mbuo nyei maengc yie mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, yie mbuo maaih siang-fiem-fingx. Mv baac se gorngv yie mbuo mv faix fim nor, nzunc baav yie mbuo mv bun Singx Lingh dorh jienv nor, yie mbuo nyei loz-maengc aengx haih doix-dekc yie mbuo nyei siang-maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei win-wangv yiem naaiv seix zaangc se haaix nyungc, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih doix-dekc yie mbuo nyei win-wangv, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih hingh yie mbuo nyei win-wangv yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, yie mbuo laanh laanh mienh maaih naaiv deix win-wangv. Tov Ziouv ih ndorm njaaux yie mbuo, tov meih Singx Lingh koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih waac, haih dorh meih waac mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv taux naaiv daaih, naaiv se mv zeiz gorngv za'bouc taux daaih, mv baac naaiv Ziouv dingc ziangx meih nyei ziangh hoc, oix bun meih nyei naamh nyouz haiz taux ih ndorm nyei hoc-dauh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh nyei nzuih gorngv, mv pienx meih waac yaac mv pien meih waac, gorngv zaqc meih waac, bun meih nyei mienh haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic ninh mbuo duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz Ziouv nyei waac, ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, duqv gauh zuangv gauh hnangv Yesu Giduc camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. I norm buoqc zaangc nyei hnoi jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo hoqc taux oc, yietc norm hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv mauv caux mueic jieqv nyei zuiz. Liuz mbuo hoqc taux norm dorngx mbuo gorngv taux gorngv oc, jiex daaih mv deix i norm leiz-baaix naaiv mbuo gorngv taux gorngv zien maengc se mv zeiz dongh mbuo maaih nyei. Yesu ganh gorngv yiem Lugaa Sou oc, 12 zaang 15 yiemc ninh gorngv, zien maengc naaic mv zeiz dongh mbuo maaih nyei, mv baac zien maengc naaic dongh mbuo sienx nyei. Mbuo yaac hoqc taux gorngv oc, mbuo oix zuqc mv dungx mauv caux mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, weic zuqc naaiv yietc diuh lingc, dongh 10 diuh lingc, dongh jienv nyei yietc diuh lingc naaiv, yiem wuov da'ziepc diuh lingc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc ninh gorngv oc, heuc mbuo mv dungx mauv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, mv dungx hanc mienh nyei ga'naaiv oc, mienh maaih nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv mbuo oix zuqc buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh yietc liuz mv leih mbuo, yietc liuz mv guangc mbuo. Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc. Weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo zien maengc mv zeiz dongh mbuo maaih nyei, heuc mbuo mv dungx mauv, mv dungx hanc mienh nyei, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei, weic zuqc Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo, ninh goux jienv mbuo nyei. Ging-Sou nyei ninh mengh nyei, ninh gorngv taux mv deix jauv oc, gorngv taux gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, ninh mbuo kungx kungx oc mauv taux baamh gen nyei jauv. Ninh mbuo kungx hanc taux baamh gen nyei jauv. Mv daan hnangv oc, mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih mienv nyei hungh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 7 yiemc ninh gorngv taux gorngv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx liuz Tin-Hungh mbuo maaih siang-fiem-fingx nyei mienh oc, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc nor, mbuo corc maaih ziangh hoc naaic, mbuo nyei loz-maengc caux siang-maengc hnangv Baulo gorngv nor, dongh mbuo, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc dongh mbuo oix zoux nyei, liuz hiuv duqv Tin-Hungh dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mv deix i nyungc maengc naaiv zanc-zanc doix-dekc benx win-wangv oc, maaih sic maaih mborqv jaax nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc nyei yiem Siang-Ging-Sou naaic, Baulo gorngv dongh haaix nyungc ninh hiuv duqv horpc zuqc zoux nyei ninh mv zoux, dongh haaix nyungc ninh mv oix zoux nyei ninh zoux, weic zuqc ninh maaih mv nyungc fiem-fingx. Mbuo maaih loz-mienh caux siang-mienh zanc-zanc doix-dekc, loz-fiem-fingx caux siang-fiem-fingx doix-dekc nyei jauv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo mv baac maaih corc maaih mv nyungc. Mv daan gorngv mbuo maaih siang-maengc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv, mv baac se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc naaic camv nyei nzuonx mingh zoux loz nyei sic. Weic naaiv yiem E^fe^so Sou Baulo gorngv taux mbuox norm jiu-baang mienh gorngv mbuo zuqc jangx jienv. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh muangx mienv oc. Dongh mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh daaih muangx mienv. Dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix nyei mienh nyei gu'nyuoz zoux gong wuov dauh mienv. Ninh gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv daan gorngv ninh mbuo guei baamh gen hnangv, ninh mbuo m'daaih sueih mienv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo daaih muangx mienv zoux nyei sic. Zinh ndaangc meih mbuo yietc zungv, ninh gorngv taux gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, zinh ndaangc meih mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh nyei mbu'ndongx kungx ei meih mbuo nyei hnyouv da'yietv oc hanc zoux. Da'nyeic nyungc sueih meih mbuo nyei sin, ganh nyei hnyouv oc, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei haaix nyungc yaac zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx, mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz aqv. E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc gorngv, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo guei baamh gen, mbuo hanc baamh gen nyei jauv, mbuo bun wuov mienv, dongh wuov gunv naaiv ndaamv-lungh wuov dauh mienv oc, gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo haih hingh oc, mbuo haih hingh, mbuo haih doix-dekc hnyouv hanc nyei jauv, baamh gen nyei jauv, caux mienv nyei hungh nyei jauv. Se gorngv oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh gunv mbuo, mbuo ging jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, hnoi-hnoi bun Singx Lingh dorh mbuo, ei jienv ninh nyei waac zoux, mbuo se daaih haih hingh mbuo nyei win-wangv. Weic naaiv oc, maaih ziex nzunc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haiz mbuo suei oc. Mbuo gorngv mbuo suei ziex nyungc naaic, mbuo gorngv mbuo suei haiz sienx Tin-Hungh mienh haiz jangx mv hingh oc. Janx waac gorngv defeated. Haiz kungx suei hnangv, haiz mv maaih, haiz mv maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo kungx suei mbuo nyei win-wangv hnangv. Ih ndorm mbuo doqc taux buo nyungc jauv, mbuo haih caux mbuo nyei win-wangv doix-dekc fai haih hingh oc. Maaih buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo laanh laanh mienh oix zuqc doix-dekc taux hnyouv hanc nyei jauv. Mbuo zuqc mborqv taux hnyouv hanc nyei jauv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo maaih nyungc hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih Singx Lingh dorh jienv mbuo, mv baac mbuo zuqc zanc-zanc doix-dekc jienv, weic zuqc se gorngv mbuo haaix zanc mbuo bun Singx Lingh dorh nor, mbuo nyei hnyouv aengx nzuonx mingh hanc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo doix-dekc taux hnyouv hanc nyei jauv. Yaagorpc Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc njaaux taux naaiv. Gorngv taux gorngv, meih mbuo yiem gu'nyuoz oc, yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz maaih haaix nyungc nzaeng mborqv. Nzunc nzunc camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih nzaeng, maaih mborqv, maaih sic yiem mbuo nyei maengc naaic, weic zuqc mbuo hanc dongh mbuo oix duqv nyei mbuo mv duqv. Maaih nyungc oc, dongh mbuo hnyouv oix duqv nyei mbuo mv duqv liuz mbuo cingx daaih maaih sic. Da'yietv nyungc ninh gorngv mbuo oix zuqc doix-dekc taux hnyouv hanc nyei sic, hnyouv hanc taux waaic nyei sic. Hnyouv hanc naaic, waaic sic naaic, dongh baamh mienh nyei fiem-fingx, dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Baamh mienh nyei fiem-fingx dongh mv bun Singx Lingh dorh nyei fiem-fingx naaic, dongh hanc waaic nyei sic. Weic zuqc mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv oc, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 5 yiemc taux 8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, Kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei. Se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh gen baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih zoux ei Ziouv. Da'betv yiemc gorngv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv zoux haaix nyungc mbuo zuqc doix-dekc taux ganh nyei hnyouv hanc nyei zoux oc. Weic zuqc hnyouv hanc nyei jauv naaic, da'yietv nyungc, mbuo maiv haih haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic naaic doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo mangc taux mv daan gorngv mbuo zuqc doix-dekc taux mbuo hnyouv hanc nyei jauv hnangv, mbuo yaac oix zuqc doix-dekc taux hnyouv hanc nyei sic, dongh wuov yiem baamh gen mienh hanc nyei jauv, dongh mv zeiz yiem Ziouv daaih nyei jauv. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 16 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei gu'nyuoz se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo nyei, zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv yiem Zaangc Diex daaih. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv mbuo zuqc doix-dekc taux hnyouv hanc nyei, weic zuqc ganh nyei hnyouv hanc naaic maiv haih horpc Tin-Hungh nyei za'eix, weic zuqc hnyouv hanc naaic zinh ndaangc dongh bun mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Zorqv mbuo Singx Lingh dorh nor, mbuo zuqc zoux ei Singx Lingh nyei jauv, ei Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc simv nqoi dongh hnyouv hanc, dongh baamh gen mienh hanc oix nyei. Ninh gorngv taux gorngv baamh gen m'zing buatc ninh mbuo hanc. Mv daan gorngv m'zing buatc haiz mueic jieqv hnangv, zoux deix jauv hnangv, hnyouv maux ceng-hlo oix nyei jauv. Mbuo buatc nyei oc, yiem Tin Deic Douh caux yiem Laauc Yaangh Sou naaic, nzunc nzunc seix jauv mbuo buatc nyei oc. Haawaa ninh buatc wuov zungh biouv, buatc yaauc haic m'zing, buatc ninh m'zing ziouc hanc, m'zing ziouc mueic jieqv. Hnamv daaih gorngv duqv nyanc liuz nor, da'haih tengx duqv ninh hnangv haaix nor hnangv nor, ziouc zoux maux, hnyouv oix maaih ceng-hlo. Laaic duqv naaiv, laaic duqv Tin-Hungh mv longx bun ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic mv longx bun ninh mbuo, mv zuqc ei. Nzunc nzunc naaic, weic naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mv daan gorngv mbuo, se gorngv mbuo mv doix-dekc taux mbuo hnyouv hanc nyei jauv, aqc duqv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac nzunc nzunc zoux zuiz nyei jauv naaic, jiez gorn naaic yiem mbuo nyei maengc naaic, weic zuqc mbuo nyei m'zing buatc mbuo mueic jieqv. Liuz mbuo oix ceng-hlo gorngv laaic duqv gorngv yie duqv naaiv daaih nor daaih maaih mengh dauh, duqv naaiv daaih nor maaih mengh hoc, duqv naaiv daaih nor daaih mienh gauh taaih deix yie, duqv naaiv daaih nor mienh mangc duqv jiex deix yie. Ninh mbuo zuqc duqv dongh mv deix ga'naaiv dongh baamh mienh laaic duqv jienv nyei jauv. Liuz mbuo duqv daaih nor, mbuo zoux maux. Ging-Sou gorngv zoux maux nyei mienh oc, maiv haih nyiemc ganh zoux faix, mv haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh yaac mv daaih nitv fatv ninh mbuo. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo zuqc mienv hoic ninh mbuo. Camv nyei ninh mbuo maengc hnangv nor. Mv daan gorngv weic zuqc hnyouv mbuo zuqc doix-dekc taux hnyouv hanc nyei hnangv oc, mbuo haih hingh jiex mv deix jauv oc. Mbuo haih hingh jiex dongh hnyouv hanc nyei jauv, hnyouv mauv fai hnyouv mueic jieqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Yie sienx gorngv mbuo haih hingh jiex mv deix nyei, se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, bun Singx Lingh gunv mbuo, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, norm-norm ziangh hoc yangh ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei za'eix, nor mbuo haih hingh jiex dongh mbuo hanc nyei jauv. Se gorngv mbuo dorh mbuo nyei maengc daaih zanc jienv Tin-Hungh nyei waac nor, se gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo buangh zuqc haaix nyungc mbuo yietv jiez gorn haih hanc deix nor, mbuo gorngv, Ov, laengz zingh Ziouv dongh bun yie maaih nyei. Mv zeiz nor norm-norm ziangh hoc mingh haaix ndau naaic mbuo zanc-zanc maaih hanc. Hanc naaic mbuo mv oix haaix dauh nyiemc oc. Hnangv yie gorngv jiex daaih nor, mv maaih haaix dauh oix nyiemc gorngv yie naaic maaih hanc nyei hnyouv. Weic zuqc hanc nyei hnyouv naaic mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc oc. Zoux dieh nyungc zuiz naaic mienh haih mangc duqv buatc nyei, mv baac hanc nyei jauv naaic mienh mangc mv buatc. Weic zuqc hanc nyei jauv mienh mangc mv buatc liuz nor, mbuo oix hanc mi'aqv. Ga'naaiv yiem mbuo hnyouv, mbuo buatc mienh niouv cie jiex jauv yaauc, mbuo gorngv, Aav, feix duqv yie mv baac maaih norm cie hnangv nor. Mbuo jiex ndau jauv buatc mienh biauv yaauc, mbuo gorngv, Aav, feix duqv yie duqv norm dorngx yiem. Mbuo jiex ndau buatc mienh zoux gong nor, mbuo gorngv, Feix duqv yie duqv nyungc gong. Mbuo nda'haav maaih nyungc hnyouv hanc nyei. Mbuo samv hingh lorqc. Mbuo mingh huox, mbuo buatc ga'naaiv mbuo yaac hanc, Aav, feix duqv yie duqv naaiv. Mbuo maaih jienv mv baac hnangv nor. Daaih ziex nyungc nyei wuov, se gorngv mbuo mv sienx mbuo mangc, mbuo bieqc haaix norm huox baac, mbuo biauv maaih jienv wuov ziex nyungc oc, dongh mbuo maaih nyei, mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo maaih longc nyei, mv baac mbuo buatc maaih gauh yaauc deix nor, mbuo gorngv, Aav, feix duqv yie duqv naaic. Mbuo zuqc jangx duqv gorngv maaih yaauc jiex dongh yie maaih yiem biauv nyei hanc. Mbuo haih hingh jiex oc, weic zuqc hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv nor. Mbuo haih hingh jiex naaic hnangv Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 16 yiemc nor. Mbuo haih hingh jiex naaic weic zuqc mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Ninh gorngv, se gorngv oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo haih hingh jiex hnyouv hanc nyei, hnyouv mauv, hnyouv mueic jieqv nyei, hnyouv oix longc nyei, se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv. Mv zeiz bun mbuo hnyouv hanc. Hnangv nor Singx Lingh hnangv nor dorh. Singx Lingh dorh mbuo oc, bun mbuo hoqc liuz Tin-Hungh nyei waac. Nzunc baav mbuo zungv jangx duqv mbuo hoqc liuz Tin-Hungh waac mv baac mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic mbuo haiz yietv jiez gorn hnyouv hanc nor, mbuo haiz maaih hnyouv haiz mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Hnangv mbuo mingh nyei dorngx fai mbuo zoux nyei sic fai mbuo haiz mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv naaic mv horpc zuqc nyei, weic zuqc Singx Lingh mbuox mbuo gorngv naaic mv horpc zuqc. Mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo zuqc mv zuqc hnyouv hanc nyei jauv daaih gunv mbuo. Mv daan hnangv, mbuo maaih sienx Tin-Hungh nyei jauv camv nyei. Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv mbuo sueih mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei sic, mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, mbuo daaih sienx liuz mbuo mv baac loz nyei maengc mbuo yaac mv goiv yienc, daaih dongh wuov dauh mienh oc, daaih zoux ei jienv loz nyei jauv mingh, mbuo jaa zoux jaa guenx. Weic zuqc diex nyungc hnangv Lomaa Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh naaic mv daan gorngv longc zuqc baengx nyiemc hnangv. Se maaih deix mienh zinh ndaangc ninh mbuo piatv ninh gorngv, o, gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv oc, liuz meih duqv njoux mi'aqv. Mv baac Ging-Sou yiem Lomaa Sou 10 zaang ninh gorngv jienv oc, haaix dauh longc zuqc baengx nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc zuqc baengx nyiemc naaic meih gorngv cuotv waac dongh mienh haiz oc. Longc hnyouv sienx naaic meih sienx gorngv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic zien nyei. Meih sienx liuz naaic meih longc hnyouv naaic meih gengh ei jienv ninh nyei waac zoux. Meih sienx naaic meih zuqc ei jienv. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc, meih ei jienv longc zuqc baengx nyiemc bun mienh haiz gorngv yie gengh sienx aqv, longc hnyouv sienx yie gengh ei jienv yie nyei maengc. Se gorngv meih hnangv nor nor, meih nyei maengc, mv gunv meih sienx liuz meih maaih Singx Lingh yiem meih maengc, Singx Lingh yiem meih maengc doix-dekc naaic, caux dongh wuov meih nyei loz-maengc dongh wuov meih horpc zuqc mborqv daic mv deix loz-maengc aqv oc. Mv baac corc meih mv mborqv daic nor, meih mborqv daic dongh Singx Lingh zoux nyei gong yiem meih maengc nor, meih kungx mv suei jienv bun meih loz-maengc zoux jienv zoux jienv mingh. Weic naaiv mbuo oc, sienx liuz Tin-Hungh zoux haaix nyungc mbuo mv haih hingh. Yie oix gauh lorqc, yie oix zoux longx nyei, yie oix gengh zoux longx aqv, yie oix yienc aqv, yie oix yienc aqv. Mv baac meih ganh laengz mbu'ziex nzunc baac, meih ganh gorngv meih oix yienc mbu'ziex nzunc baac, meih ganh mv haih zoux. Cuotv liuz meih gengh bun Tin-Hungh gunv meih nyei maengc. Naaiv yietc nyungc mbuo mangc taux Lomaa Sou 8 zaang 1 yiemc taux 8 yiemc naaic hnangv nor. Mbuo se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo oc, wuov nzunc hnoi nor, mbuo zuqc haih hingh. Mv baac se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh gunv nor, mbuo nyei maengc naaic aqc jienv mingh, mbuo mv haih. Se gorngv mbuo mangc nor, mbuo koi mingh Lomaa Sou oc. Lomaa Sou 8 zaang yie doqc bun mbuo mangc taux gorngv Singx Lingh hnangv nor gunv nyei maengc. Hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz aqv. Weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun ninh mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz, zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Weic zuqc baamh mienh mau haic, dongh leiz-latc maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux ziangx mi'aqv. Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih benx dauh baamh mienh, maaih sin hnangv zuiz nyei sin nor, weic zoux ziec nyei ga'naaiv fiqv zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun mbuo dongh maaih Singx Lingh dorh, maaih Singx Lingh dorh wuov deix oc, dorh nyei, maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux wuov deix, haih ei leiz-latc dingc horpc zuqc nyei leiz. Leiz-latc dingc horpc zuqc nyei leiz ei baamh mienh nyei hnyouv hanc wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Haaix jiex doqc jiez gorn wuov yiemc Ging-Sou nor, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ei ganh nyei hnyouv mbuo maiv haih horpc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc doix-dekc taux hnyouv hanc nyei jauv. Yietc nyungc jienv nyei gorngv taux yietv nyungc hnangv nor, da'nyeic nyungc mbuo zuqc doix-dekc taux baamh gen nyei jauv. Yiem Yaagorpc Sou 4 zaang 4 yiemc taux 5 yiemc, ninh gorngv jienv mengh nyei oc, gorngv taux gorngv mbuo laanh laanh mienh oix zuqc doix-dekc taux baamh gen nyei jauv. Mbuo zuqc doix-dekc taux baamh gen nyei jauv. Baamh gen naaic haaix nyungc oc? Baamh gen se leih Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh nyei fiem-fingx, fai zoux nyei sic, fai sienx nyei jauv, fai leiz-fingx. Haaix nyungc leiz-fingx dongh mv zeiz Tin-Hungh nyei leiz-fingx, haaix nyungc sienx nyei jauv dongh mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei, haaix nyungc zoux nyei sic dongh mv doix-diuc Tin-Hungh nyei, mv deix naaiv Ging-Sou nyei waac heuc benx baamh gen nyei jauv. Nyungc zeiv se gorngv bun taux mbuo baamh gen nor, se gorngv Tin-Hungh gorngv zuiz nor, mbuo yaac gorngv zuiz. Naaic hnangv nor. Mv baac maaih ziex nyungc Tin-Hungh gorngv naaiv zuiz nor, mv baac baamh mienh gorngv, Ov, naaiv mv benx nyungc, naaic longx nyei, naaic horpc nyei. Se gorngv mbuo ganh oix hnangv. So zuiz nyei jauv, baamh gen nyei jauv naaic haaix nyungc Tin-Hungh gorngv hnangv nor, da'hnangv wuov nor, cuotv liuz gorngv hnangv nor oc, benx baamh gen nyei jauv. Mbuo haih doix-dekc baamh gen se gorngv mbuo mv zuotc baamh gen zoux nyei sic. Mbuo hnangv nor doix-dekc baamh gen oc. Da'yietv nyungc mbuo doix-dekc baamh gen naaic, mbuo zoux nyei sic oix zuqc mv zuotc taux ninh mbuo nyei nyungc zeiv zoux. Dongh mv horpc Tin-Hungh nyei sic, mbuo mv horpc zuqc zuotc ninh mbuo zoux. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Naaic mbuo doix-dekc naaic hnangv nor. Mbuo haih doix-dekc taux baamh gen nyei jauv naaic weic zuqc mbuo mv zuotc baamh mienh zoux nyei sic. Mv baac mbuo baamh mienh oc, cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei maengc, camv nyei mbuo oix zuotc dongh baamh gen zoux nyei. O, mienh camv hnangv nor zoux nyei, buatc zoux duqv lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei oc, mbuo hnangv nor zuotc dongh ninh mv sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei sic. Mv baac mbuo hnangv nor gorngv oc, Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux mbuo, Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Da'yietv mbuo mangc taux camv nyungc deix nyei oc. Yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, zuqc mbuo mangc mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh gorngv nyei za'eix oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, doqc Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo buatc baamh mienh zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix wuov deix, mbuo mv dungx mingh zuotc taux ninh mbuo. Mv daaih gorngv mv dungx zuotc taux, mv dungx a'hneiv taux naaic. Mv baac liuz mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei hnamv nyei jauv, dongh mbuo hnamv daaih dorngc oc. Mbuo buatc laaic duqv baamh mienh hnangv nor zoux naaic laaix nongx nyei hnangv. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc gorngv naaic, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux naaic, mv zeiz gorngv ninh mv oix bun mbuo zoux oc, fai ninh oix gunv mbuo mv zeiz, mv baac ninh oix bun mbuo mv zuqc mun, mv zuqc hoic taux. Mbuo zuqc goiv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo haih duqv siang-nyungc zeiv dongh Tin-Hungh oix bun mbuo maaih nyei. Mbuo bun Singx Lingh dorh jienv mbuo oc. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc longx nyei za'eix. Yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'eix naaic, mbuo mv zuqc cai oc. Nyungc baav za'eix dongh Tin-Hungh mv gorngv mengh yiem naaiv Ging-Sou daaih naaic, meih za'haaix ndongc haaix lorz meih mv buatc, lorz mv hiuv. Weic zuqc yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv nyungc baav naaic Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv, mbuo mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei za'eix naaic, ninh biux mengh yiem ninh nyei waac. So se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, mbuo zuqc doqc ninh nyei waac, se daaih hiuv duqv ninh za'eix. Haaix nyungc horpc nyei oix zuqc hnangv nor ziangh. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo zungv hnangv nor ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo mv nangc hiuv duqv, ninh mbuo sienx zorpc nyei jauv ziex nyungc nyei. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv hnangv nor zoux, daaih sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor zoux. Maaih dauh mienh caux yie gorngv waac, yie kuh jatv nyei oc, gorngv daaih korv-lienh nyei kuh jatv nyei. Ninh gorngv, yie wuov laangz oc, maaih dauh mienh ninh mbuox yie, ninh gorngv maaih dauh mienh nor ninh mbuo siev sienx Tin-Hungh mingh sienx duqv longx haic. Liuz muonz-muonz nyanc baac hnaangx mingh, liuz ninh bieqc ninh coux mi'aqv. Ninh maa mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, mv baac ninh siev sienx Tin-Hungh nyei. Liuz nor ninh siev bieqc mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi ninh maa mbuo gorngv haiz ninh siev yiem wuov njiemc mv njiemc nyei gorngv waac daaih sipv Tin-Hungh. Ninh mbuo sipv Tin-Hungh nor, ninh gorngv, liuz wuov dauh sienx Tin-Hungh mienh gorngv mbuox ninh maa gorngv, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, naaic yie mbuo mv maaih sipv hnangv mbuo sipv mienv nor, gorngv naaic sipv Tin-Hungh weic zuqc haiz ninh siev gorngv nyei waac, mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh naaic ninh muangx mv nangc hiuv duqv ninh auv gorngv haiz njiemc mv njiemc nyei, laaic duqv hnangv ninh mbuo sipv mienv nyei gorngv mienv nyei waac mv bei, daaih naaic sipv Tin-Hungh. Liuz wuov dauh gux gorngv mbuox ninh gorngv, O, naaic mv zeiz aqv. Meih siev sienx longx Tin-Hungh naaic ninh bieqc mingh daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh doqc Tin-Hungh waac. Weic zuqc mv hiuv duqv maaih deix mienh ziouc hnangv nor laaic duqv gorngv, O, naaic zinh ndaangc mbuo sipv mienv, ih zanc naaiv daaih mbuo sipv Tin-Hungh aqv. Zinh ndaangc mbuo mv longx nor mbuo mingh houv mienv, ih zanc naaiv daaih mbuo houv Tin-Hungh aqv. Zinh ndaangc mbuo mv longx nor mbuo mingh, you know, fu'jueiv mv longx fai nor mbuo mingh zoux norm wuonh fai ih zanc naaiv mbuo zuqc zoux norm leiz-baaix aqv. Ih zanc maaih camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh daaih maaih nyungc fiem-fingx weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv duqv bungx nqoi nyei jauv. Ninh mbuo, you know, ziex nyungc nyei mbuo, mbuo mangc taux naaiv yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mbuo zuqc gengh goiv yienc taux deix jauv. Weic hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, Tin-Hungh za'eix hnangv nor mbuo gengh ginv daaih ei jienv naaic, haaix nyungc dongh longx nyei, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Da'yietv nyungc oc, mbuo haih doix-dekc baamh gen weic zuqc mbuo mv zuotc baamh gen nyei jauv. Mv daan gorngv baamh gen hnangv oc, mbuo baamh mienh mbuo ndongc haaix zuqc zuotc mienh nyei oc. Longx nyei sic naaic mbuo zuqc zuotc nyei. Mienh naaic zoux longx sic mbuo yaac zuqc zuotc. Jiu-baang zoux longx sic mbuo zuqc zuotc. Mienh zoux waaic sic mbuo yaac zuqc simv nqoi. Jiu-baang zoux waaic sic mbuo yaac zuqc simv nqoi. Mv zeiz gorngv buatc mienh zoux waaic sic nor, mienh hnangv naaiv zoux mbuo yaac zuotc jienv. Camv nyei oc. Se gorngv buatc ei Tin-Hungh wuov deix naaic, mienh zoux naaic mbuo gengh zuotc jienv zoux. Da'hnangv Baulo gorngv nor, buatc ei Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo ei Tin-Hungh wuov deix, mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux. Jiex mingh oc, yietc nyungc mbuo haih doix-dekc taux baamh gen oc, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo haih doix-dekc taux baamh gen nyei jauv naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en oc. Yiem wuov Tidatc Sou da'2 zaang 11 mingh taux 12 ninh hnangv nor gorngv liuz, yie daaih gorngv mengh oc, ninh gorngv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei, maiv taaih Tin-Hungh caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv. Ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv ganh, zoux baengh fim yaac gan longx Tin-Hungh. Mbuo haih doix-dekc baamh gen nyei jauv oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Camv nyei mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh naaic, mbuo buatc nyei dangv fu'jueiv nor, mbuo gorngv, dauh fu'jueiv naaic maiv hiuv duqv domh mienh en-zingh. Domh mienh zoux ndongc wuov longx oc, 20 hnyangx uix ninh mbuo. Zoux hnaangx uix ninh mbuo, bun ninh mbuo zoux ziex nyungc, hlo daaih maiv hiuv duqv domh mienh en zingh. Domh mienh zoux ndongc wuov longx bun ninh, mv baac aengx zoux bun domh mienh hnyouv mun, aengx zoux bun domh mienh nzauh, zoux domh mienh hnangv jang Cong-Mengh Sou mbuo doqc taux nor oc. Zoux bun domh mienh baaic hmien, zoux bun domh mienh ziex nyungc. Mbuo zoux ndongc haaix longx, mv gunv ninh mbuo hlo nzengc, mbuo jaa zoux longx, mbuo corc jaa zoux waaic. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei en zingh, mv hiuv duqv mbuo dorh mbuo ndongc haaix kouv. Yiem mbuo deic-bung oc, mv maaih suangx, mv maaih lui, mv maaih haaix nyungc zoux, ndongc haaix kouv. Fih hnangv nyei oc, dorh daaih beiv taux Tin-Hungh. Maaih camv nyei ninh mbuo mv ziangh longx ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo, bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic ninh mbuo. Hnangv jang mbuo haiz daux gaux nor, Tin-Hungh gorngv ninh nyei Dorn zuqc mun weic mbuo, mbuo duqv longx. Ninh Dorn zuqc daic weic mbuo duqv ziangh, mv daaih mv ziangh weic mbuo, mv baac ziangh weic ninh. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo haih doix-dekc taux baamh gen nyei jauv. Mbuo haih ziangh weic mbuo jangx taux gorngv, Ziouv aah, meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie nyei zuiz, meih bungx nqoi yie daaih. Yie mv haih aengx nzuonx mingh ei jienv baamh gen nyei jauv zoux. Dongh yie nyei hnyouv zinh ndaangc yie hanc nyei jauv wuov, yie yietc zungv yie guangc nzengc yie gan Ziouv aqv. Yiem I^gitv lungh ndiev oc, maaih camv nyei. Ging-Sou gorngv taux setv mueiz nyei nyutc zeiv oc, maaih yietc nyungc naaic cuotv daaih biux mengh gorngv hiuv duqv en zingh nyei jauv. Mbuo buatc nyei naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc maaih en zingh oc. Mbuo buatc nyei camv gorx zoqc nyei mienh gengh zieqv duqv hnangv. Camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv en zingh nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo se mv zieqv duqv Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih, dongh bun ninh mbuo maaih maengc ziangh. Mbuo haih souv jienv naaiv haih tauv qiex oc, haih zueiz jienv naaiv haih tauv qiex, mbuo zungv jangx taux mbuo ganh tauv qiex, mbuo nyei sin ganh tauv oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo nyei sin daaih hnangv nor. Mbuo mangc taux mbuo nyei sin naaic ndongc naaic mbuoqc horngh oc, Tin-Hungh nyei en. Mbuo mangc gaax, mbuo hnangv haih doix-dekc taux baamh gen nyei jauv. Aengx maaih yietc nyungc mbuo haih doix-dekc oc, mbuo haih doix-dekc baamh gen. Yo^han Sou 15 zaang, Yesu ganh gorngv oc, se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv meih mbuo dongh guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo daaih, weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Maaih camv nyei mbuo mv oix doix-dekc baamh gen, mbuo mv oix doix-dekc baamh mienh nyei zoux nyei sic, weic zuqc mbuo mv oix ninh mbuo nzorng mbuo, mbuo oix caux ninh mbuo zoux doic. Ging-Sou gorngv caux ninh mbuo zoux doic benx Tin-Hungh mienh waac. Naaiv maiv leiz gorngv caux baamh gen zoux doic, naaiv maiv leiz gorngv baamh mienh oc. Baamh mienh Tin-Hungh zeix daaih, baamh gen naaic dongh ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic. Mv maaih leiz gorngv deix mienh naaiv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, yie mv haih caux ninh mbuo jiu tong mv zeiz. Sorng meih mv caux ninh mbuo jiu tong, meih hnangv naaiv haih mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv? Mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo caux ninh mbuo jiu tong, mbuo caux ninh mbuo zoux doic duqv nyei, mv baac mbuo mv duqv caux ninh mbuo zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv taux baamh gen caux baamh mienh mv fih hnangv naaic hnangv nor. Baamh gen se dongh haaix nyungc leih go Tin-Hungh, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei fiem-fingx, mv sienx Tin-Hungh nyei leiz-fingx, dongh zoux nyei sic, sienx nyei jauv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei jauv oc. Naaiv benx baamh gen, Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor gorngv. Mv baac baamh mienh naaic dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. So se gorngv mbuo guei baamh gen nor, Tin-Hungh mv haih horpc Tin-Hungh hnyouv. Mv baac mbuo guei baamh gen nor, dongh baamh mienh guei baamh gen deix ninh mbuo a'hneiv mbuo. Mv baac zorngv mbuo mv guei nor, ninh mbuo nzorng mbuo. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc faix fim nyei. Yie buatc oc, mbuo mienh yangh nyei jauv naaic hnangv jang Janx ninh mbuo gorngv ih zanc Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo baeng, ninh mbuo zuqc daic camv weic zuqc ninh mbuo mingh nganx zuqc ninh mbuo nyei ga'naaiv mbeux oc, ninh mbuo la'mbeuc, fai nganx zuqc ga'naaiv mbeux, fai cie nganx zuqc yie mbuo jauv, fai caaiv zuqc mbeux daanc zuqc ninh mbuo. Mbuo nyei maengc mv baac yiem naaiv seix zaangc mbuo yangh jauv, sienx Tin-Hungh mienh mbuo yangh jauv oc, mv baac mbuo mv faix fim nor mbuo haih caaiv zuqc mv deix ga'naaiv mbeux, ga'naaiv daanc mbuo. Mv deix bomb oc, mv deix ziex nyungc nyei trap haih hoic zuqc mbuo. Weic mbuo sienx kaux liuz Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz oc. Sorng mbuo mv bun Singx Lingh dorh mbuo nor, Singx Lingh mv dorh jienv jauv nor, nzunc baav mbuo haih caaiv pien, caaiv zuqc mv nyungc. Ninh mbuo gorngv maaih nyungc baav la'mbeuc naaic caaiv zuqc liuz ninh mbuo mv haih nor zoux aqv, ninh mbuo daaih daic aqv. Mv baac yiem naaiv baamh gen yie buatc maaih buo nyungc, buo nyungc mbuo haih caaiv zuqc yiem naaiv seix zaangc. Gorngv taux gorngv mbuo zuqc simv nqoi doix-dekc taux baamh gen da'yietv nyungc oc. Mbuo mingh dorngc jauv se gorngv mbuo da'yietv nyungc mbuo caux baamh gen, mv zeiz baamh mienh oc, mv baac mbuo caux baamh gen zoux doic. Ging-Sou ninh gorngv caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Yaagorpc Sou 4 zaang 4 yiemc. Caux baamh gen zoux doic se zoux Tin-Hungh nyei win-wangv fai caux Tin-Hungh daav win. Maaih eix leiz gorngv se gorngv mbuo caux baamh mienh mv baac mbuo caux ninh mbuo zoux doic nyei nor, mv baac mbuo caux ninh mbuo zoux daaih dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Corc mbuo caux ninh mbuo zoux zuiz nor benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor nor, maaih i nzangc mienh oc, maaih nzangc mienh ninh mbuo blatc mingh jiex ndaangc mingh oc. O, caux baamh gen zoux doic hnangv nor nor, mv sienx Tin-Hungh mienh yietc dangh mv caux oc. Nor maiv zoux mbuox mbuo taux Tin-Hungh jauv. Naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei oc, mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei, mv baac mbuo mv zeiz zoux sic guei baamh gen. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei, so mbuo zuqc caux dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zoux gong zoux ziex nyungc. Mv baac mbuo zuqc mv duqv zoux sic dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Da'yietv nyungc oc, mbuo caaiv zuqc mbeux daanc mbuo nyei maengc, mbuo caaiv zuqc la'mbetc fai mbuo caaiv zuqc mbaamh yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo caux baamh gen mienh zoux doic, se caux Tin-Hungh daav win da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv mbuo mv goux jienv ganh, mbuo bun baamh gen nyei jauv daaih guoqv zuqc mbuo. Yaagorpc Sou da'1 zaang 27 yiemc ninh gorngv heuc mbuo yaac oix zuqc goux jienv ganh, maiv bun baamh gen haaix nyungc jauv guoqv zuqc mbuo laih hopv. Maaih deix naaic mbuo mv hnamv lorqc, mv baac maaih deix naaic mbuo nitv faatv gorx mbuo zoux nyei sic naaic, Ging-Sou mv gorngv heuc zoux duqv zoux mv duqv oc, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic leih faatv gorx baamh gen nyei jauv hungh hec gorx bun ninh mbuo guoqv zuqc mbuo. Se gorngv mbuo mingh fatv deix nor, mbuo haiz nyei, nzunc baav naaic ih zanc mbuo faix fim nyei, mbuo jiex jauv mbuo buatc janx juv yiem cie fai oc. Janx nyei juv yiem cie koi jienv gingx fai juv yiem jienv kang cuaqv naaic, mbuo buatc naaic mbuo yangh jauv go deix. Weic zuqc ih zanc maaih deix fu'jueiv oc, ninh mbuo hiuv, yie hiuv duqv maaih deix fu'jueiv oc, ninh mbuo jiex jauv fatv ninh mbuo mv hiuv duqv buatc juv yiem wuov cie oc. Juv naaic mienh jiex jauv naaic ninh mbuo ngaatc aqv. Liuz se gorngv mbuo dingh jienv jauv-hlen oc, mbuo jiex jauv-hlen yiem mbuo nyei jauv juv yiem wuov cie oc, ninh daaih ngaatc fu'jueiv. Naaiv gorngv maaih dauh fu'jueiv ngaatc liuz ziangh norm hmien, yietc aax naaiv mba'zorng oc, liuz mv deix dorngx mbaaix nzengc, zuqc mingh lunh. Ninh yietc seix maaih naaiv hnangv nor oc. Corc mbuo ba'laqc mingh nitv fatv haaix juv nor zuqc juv ngaatc nor oc. Janx-Meiv-Guoqv waac naaic ninh hnangv naaiv gorngv, corc meih caux juv bueix nor, dingh hnoi meih maaih jiu-muo naaic, ninh mbuo gorngv aqv. Zuiz naaic hnangv nor guoqv zuqc meih oc. Corc meih ba'laqc guei baamh gen fatv, meih nitv baamh gen fatv nyei jauv mingh, meih mv bun Singx Lingh dorh nor, zaih dangh nziouv zanc hnangv. Caux juv bueix naaic, maaih jiu-muo hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih muoqv douz nor zuqc douz buov. Faam nyungc mbuo mangc taux oc. Da'yietv nyungc, se gorngv mbuo caux baamh gen zoux doic benx Tin-Hungh win-wangv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc simv nqoi mv bun baamh gen nyei haaix nyungc guoqv zuqc mbuo. Da'faam nyungc oc, ninh gorngv maiv dungx hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv haih maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Naaiv daaih yie bun mbuo Ging-Sou haic, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei. Naaiv deix yietc zungv se baamh gen cuotv daaih, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh, mv baac haaix dauh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc, bun mbuo mangc taux oc, heuc mbuo, gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen nyei jauv. Baamh gen jauv haaix nyungc jiex nzengc, nyungc-nyungc jiex nzengc, mv haih dorh nyungc gan jienv mingh. Bun mbuo mangc taux baamh mienh zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh, heuc mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mbuo caux baamh gen nyei mienh zoux doic, mbuo bun mbuo ganh guoqv zuqc baamh gen nyei jauv. Mbuo hnamv taux baamh gen nyei jauv, mbuo caux baamh gen zoux doic, zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mbuo zuqc simv nqoi oc, mbuo zuqc doix-dekc taux baamh gen. Da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux, mbuo zuqc doix-dekc taux mienv nyei hungh. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc oc. Mv baac hnangv naaic, mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan ziouc biaux mbuo mi'aqv. Mbuo buatc Yesu zoux nyungc zeiv oc, Yesu zuqc seix. Buo nzunc ninh zuqc seix oc, ninh longc Tin-Hungh nyei waac ngaengc jienv mienv, mienv ziouc biaux mi'aqv. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv haaix ngaengc Tin-Hungh, hnangv haaix ngaengc jienv mienv oc. Maaih i diuc jauv hnangv, mbuo ngaengc mienv fai ngaengc Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Mbuo ngaengc Tin-Hungh nor, mienv daaih nitv fatv gorngv mbuo hoic mbuo zanc-zanc ziex nyungc ging borqc mbuo. Mv baac zorngv mbuo ngaengc jienv mienv nitv fatv Tin-Hungh nor, maaih Tin-Hungh goux jienv. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie buatc saeng-kuv buatc mbuo domh mienh naaic zeiz nyei. Mbuo nyei fu'jueiv haaix zanc gamh nziex nor, ninh mingh lorz haaix dauh? Ninh mbuo gamh nziex nor, ninh mbuo nitv jienv mbuo nyei domh mienh oc. Liuz nor ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo domh mienh goux jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc aqv. Haaix nyungc ninh mbuo maiv doic fai mingh yietv ndau yie buatc haaix nyungc maiv doic nor, ninh daaih nitv jienv mbuo, weic zuqc se gorngv ninh mbuo hiuv duqv nitv jienv mbuo nor, mv maaih haaix dauh haih hoic duqv ninh mbuo. Mbuo buatc nyei oc, jai-dorn hiuv duqv nyei. Buatc domh jaangv ndaix guaix lungh nor, ninh mbuo mingh nitv jienv ninh mbuo nyei maa, hiuv duqv ninh mbuo maa goux jienv. Mv gunv zungv domh jaangv zungv lomh ninh mbuo maa oc, mv baac ninh mbuo mborqv dangh naaiv haeqv ninh mbuo biaux mi'aqv. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zuqc mingh nitv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv mbuo. Maaih leiz gorngv nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo haiz mbuo gorngv, O, Tin-Hungh leih, yie haiz jangx Tin-Hungh leih gorx yie go gorx. Naaic Tin-Hungh mv zeiz leih go meih oc. Meih haiz Tin-Hungh leih go meih weic zuqc Tin-Hungh ninh haaix zanc yiem wuov nyei. Meih leih go ninh, mv zeiz ninh leih go meih. Weic naaiv meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, daaih nitv fatv ninh. Mbuo haih doix-dekc mienv oc, weic zuqc mbuo mingh nitv jienv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc ninh gunv. Maaih camv nyei oc, mbuo mv bun Tin-Hungh gunv, mbuo daaih bun mienv gunv, maiv maaih mbu'ndongx hoc nyei. Yie ganh, gorngv yie ganh zoux nyei, yie ganh ei yie ganh hnyouv, yie ganh naaic daaih mienv oc, naaic mv zeiz nyei. Weic zuqc mienv ninh gorngv yie oix, yie oix, zeiz hnangv. Ninh oix zuqc ndortv ninh gorngv yie oix, yie oix. Mv daan hnangv, mbuo haih doix-dekc mienv nyei hungh, se gorngv mbuo biaux ndutv mienv nyei hungh nyei koux. Yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc oc, dongh hopv mbuo, dongh haih hopv mbuo nyei nyungc. Ninh mbuo yietc nyungc naaiv, yiem naaiv Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 26 yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam da'cietv yiemc ninh gorngv, mienv nyei hungh zaeng koux hopv mbuo. Nor mbuo buatc nyei, yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie buatc zinh ndaangc ninh mbuo zaeng koux. Zinh ndaangc naaic mbuo longc hlang zaeng oc. Ih zanc yie buatc Meiv Guoqv Janx naaic ninh mbuo zoux, ninh mbuo zaeng ga'naaiv hopv saeng-kuv naaic ninh mbuo zaeng daaih nyaah. Ninh mbuo longc hieqv zoux daaih oc. Liuz zorqv hlang ndoh jienv, zorqv hieqv ndoh jienv, limc ndoh jienv, bangc ndiangx ndoh jienv. Liuz ninh mbuo longc i norm hieqv koi daaih an jienv ga'ndiev ndau. Liuz nor se gorngv haaix nyungc caaiv zuqc naaic nor, mv deix i norm hieqv gapv nzuonx daaih oc. Hieqv gapv jienv zaux nor, maiv maaih haaix nyungc baeng duqv ndutv naaic. Zoux douc nor nziaamv cuotv zaux oc, liuz baeng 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 daaih nor daic saeng-kuv yie wuov. Mienv nyei hungh naaic ninh hnangv nor zaeng koux hopv mbuo. Nzunc baav mbuo laaic duqv mbuo jiex duqv nyei. Deix baav la'mbetc mbuo caaiv zuqc fai oc, maaih ziex nyungc. Mbuo dorh mbuo ganh mingh bun baamh gen ga'naaiv guoqv zuqc mbuo, mbuo guei baamh gen, mbuo zuotc baamh gen, mbuo ei baamh gen, mbuo hanc baamh gen nyei jauv. Yietc nzunc mingh deix, yietc nzunc mingh deix oc. Jaa mingh go, jaa mingh go, jaa hoic mbuo. Mbuo haih doix-dekc mienv nyei hungh se gorngv mbuo ging jienv mbuo nyei hnyouv mbungh jienv. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv. Mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv mingh, mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Ging jienv hnyouv maaih leiz gorngv oc, mbuo zuqc hnamv duqv tong. Mbuo zuqc haih bieqc hnyouv, mbuo zuqc zingx, mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc nzang, mbuo zuqc dorh mbuo ganh yangh. Oix zuqc dorh ganh yangh, yietc laamz yietc laamz oix zuqc faix fim nyei yangh. Laamz jienv daaih hnangv oc, weic zuqc mbuo mv haih caaiv zuqc mienv nyei koux. Mbuo mv haih ndorpc, mbuo mv zuqc mienv nyei hungh hoic mbuo. Weic zuqc hnangv nor, mienv nyei hungh naaic norm-norm ziangh hoc hoic mbuo. Maaih deix mienh wuov sienx Tin-Hungh ninh mbuo gorngv, Ov, sienx liuz Tin-Hungh hingh jiex mi'aqv loh. Zien oc, mbuo duqv hingh jiex mi'aqv oc. Laaic duqv mienv mv daaih hoic mbuo nor. Yie haiz maaih deix mienh ninh gorngv ninh sienx liuz Tin-Hungh ninh hingh jiex mi'aqv loh. Ninh mv faix fim, mv ging jienv hnyouv oc, zanc-zanc zuqc suei. Weic zuqc mienv zanc-zanc daaih hoic. Zorqv meih benx mienv nyei oc, yie mv bieqc hnyouv naaic, zorqv meih benx mienv nyei mienh naaic, mienv fu daaih ging borqc meih. Mv baac se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei mienh nor, mienv gauh fatv daaih ging borqc meih. Weic naaiv meih gauh fatv oix zuqc ging jienv hnyouv weic zuqc mienv naaic hnangv sienh nor, zanc-zanc lorz qangx daaih, dongh meih mv mbungh jienv nyei ziangh hoc. Sienh naaic ninh mv ngaatc saeng-kuv, se gorngv douz saeng-kuv tiux jienv nyei ziangh hoc. Mv baac sienh naaic ninh biu cuotv ngaatc douz saeng-kuv dongh mv guen mv goux, mv mbungh jienv, mv ging jienv hnyouv ziangh hoc. Hnangv sienh wuov nor, mienv nyei hungh naaic ninh guv guaix haic, ninh doqc haic, ninh lorz qangx ngaatc mbuo nyei maengc, lorz qangx daaih hopv mbuo, lorz qangx daaih hoic mbuo. Zorqv mbuo mv ging jienv hnyouv, mbuo mv bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Yietc nyungc naaic ninh dorh daaih hopv mbuo naaic, baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei ga'naaiv, guei baamh gen nyei sic ninh dorh daaih hopv oc zuqc mbuo. Camv nyei dongh naaic hnangv nor, mbuo haih doix-dekc mienv nyei hungh se gorngv mbuo zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv mbuo oc. Nor mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv hungh guv guaix nyei za'eix. E^fe^so Sou da'luoqc zaang 11 yiemc. Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc naaic haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc longc zien leiz zoux houx hlaang sai jienv. Ninh gorngv longc zoux horpc nyei jauv, zoux hieh jaapv, buang jienv la'kuotv, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic bun zoux heh daapc. Oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv ziouc haih mietc hiang orqv wuov dauh nyei douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en nyei hieh muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, Tin-Hungh nyei waac oc, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dungx dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. E^fe^so Sou da'luoqc zaang 14 yiemc taux 18 yiemc gorngv, mbuo zuqc ging jienv hnyouv maiv dingh liouh nyei daux gaux. Mv daan gorngv weic mbuo hnangv, weic mienh, weic mv daan hnangv, mbuo zuqc longc kuv fienx, longc zien leiz, longc ziex nyungc baengh orn nyei jauv benx mbuo nyei wuoqc ginc. Mbuo haih doix-dekc mienv oc, weic zuqc mbuo da'yietv oc, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc mbuo haih doix-dekc oc, mbuo haih biaux duqv ndutv mienv, weic zuqc mbuo simv nqoi dongh koux, dongh haih hopv mbuo nyei koux. Maaih ziex nyungc baamh gen nyei jauv haih yuoqc mbuo nyei. Mbuo haih doix-dekc mienv, se gorngv mbuo mbungh jienv, mbuo hnangv sienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv sienh naaic zanc-zanc daaih nor, mbuo zanc-zanc ging jienv mbuo nyei hnyouv. Nyei m'zing naaiv zanc-zanc buatc ga'naaiv naaic yie haih hanc nyei, yie zuqc mbungh jienv. Nyei hnyouv naaic yie haih hanc nyei, zuqc mbungh jienv. Mv daan hnangv oc, mbuo haih doix-dekc, se gorngv mbuo zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, mbuo zuqc haih souv duqv wuonv oc. Mienv zanc-zanc buonv forng daaih, mv baac mbuo haih souv duqv wuonv. Mv deix forng maaih ziex nyungc forng yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei oc, maaih ziex nyungc forng buonv zuqc mienh mun oc, weic zuqc ninh mbuo mv dangv jienv deix forng yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, ei ganh nyei hnyouv hanc, ei baamh gen nyei jauv, ei mienv nyei hungh eix. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, hnangv E^fe^so gorngv nor, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo ei jienv, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo baamz zuiz, mbuo dorngx daic mi'aqv. Mbuo ei jienv dongh hnyouv hanc nyei zoux, mbuo ei jienv ndaamv-lungh wuov dauh hungh zoux. Zinh ndaangc naaic mbuo hnangv nor zoux, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih hingh jiex hanc, haih hingh jiex ziex nyungc yiem naaiv baamh gen haih yuoqc, haih tor, haih baeng. Mv gunv mbuo haaix nor gorngv baac, dongh haih tor mbuo fai haih yuoqc mbuo fai haih nduov mbuo fai, weic mbuo bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo. Mbuo haih hingh mbuo nyei win-wangv oc, weic zuqc Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mbuo mbuoqc ninh, mbuo nitv fatv ninh. Mbuo laanh laanh mienh se gorngv mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc nor, mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo maaih lorqc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie suei nyei fai yie buangh zuqc naaic? Yie zanc-zanc suei nyei maengc fai yie haih hingh nyei fai? Se gorngv meih hingh nzunc naaiv dieh nzunc gauh hungh heic hingh, mv baac meih suei nzunc naaiv dieh nzunc hungh heic gauh bun meih suei. Meih naaic gaax meih ganh oc, yie suei hnyouv hanc nyei sic nyei fai? Yie suei guei baamh gen nyei jauv nyei fai? Yie suei dongh mienv gunv nyei jauv nyei fai? Horpc zuqc mbuo sienx Tin-Hungh naaic horpc zuqc bun Tin-Hungh gunv oc, mv baac maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei sic naaic ei mienv nyei jauv naaic daaih bun mienv gunv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo laanh laanh ganh oix zuqc ndaam-dorng, ganh oix zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv ging jienv hnyouv, ginv simv nqoi mienv nyei koux, ginv ngaengc jienv mienv nyei hungh, ginv zuqv jienv ganh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux, mienv nyei hungh ziouc leih nqoi mbuo. Yesu nyei maengc zoux nyungc zeiv oc. Yesu hnangv nor zoux, mienv leih nqoi, fin-mienh ziouc daaih tengx ninh. Mv baac naaiv ginv nyei, mbuo ganh zuqc ginv zuqv Tin-Hungh nyei wuoqc ginc, ei Tin-Hungh nyei waac mbuo ganh zuqc ginv doqc ginv ei, mbuo ganh zuqc ginv ging jienv hnyouv, mbuo ganh zuqc ginv mbuoqc ninh, ginv nitv fatv ninh. Mv maaih haaix dauh tengx meih haih hnangv nor. Mbuo nyei win-wangv oc, ninh mv dingh liouh. Mienv nyei hungh naaic ninh mv dingh liouh nyei hoic mbuo. Beiv taux sienh naaic, sienh naaic ninh mv dingh liouh oc, ninh mv duqv nyanc. Ninh nyanc baac ninh aengx mingh ngaatc aqv. Nyanc jienv ziangh hoc ninh zungv mangc jienv diuh nyungc. Sienh naaic ninh mbaapv jienv ndau, mbaapv jienv mingh, mv dingh liouh nyei lorz qangx. Mbuo nyei win-wangv naaic mv dingh liouh nyei lorz qangx hoic mbuo, ging borqc mbuo, oix zaeng koux hopv mbuo. Mbuo haih simv nqoi oc, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh zuqv jienv deix wuoqc ginc. Yie sienx gorngv mbuo laanh laanh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih naaiv deix buo nyungc jauv mbuo zuqc simv. Mbuo zuqc doix-dekc taux mbuo hanc nyei jauv. Mbuo zuqc doix-dekc taux mbuo baamh gen nyei jauv dongh haaix nyungc duqv, baamh gen nyei leiz-fingx dongh mv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo yaac zuqc doix-dekc taux mienv nyei jauv. Mbuo laanh laanh mienh yaac zuqc doix-dekc taux naaiv. Mbuo zuqc mborqv taux naaiv. Mbuo zuqc mangc taux naaiv yiem mbuo nyei maengc. Mv deix buo nyungc win-wangv naaiv mbuo laanh laanh mienh zuqc buangh. Cuotv liuz naaic mbuo maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc. Mbuo nyei maengc maaih ziex dauh buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc youz nzauh jauv, buangh zuqc kouv naanc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo ganh zuqc ndaam, dongh maiv maaih mienh tengx ndaam nyei jauv. Zoux mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv Ging-Sou gorngv nor duqv hingh jiex. Duqv hingh jiex mi'aqv, se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo maaih ziex nyungc koux haih hopv zuqc yie mbuo, maaih ziex nyungc haih yuoqc zuqc yie mbuo, maaih ziex nyungc haih nduov yie mbuo hnyouv hanc taux. Zaangc Diex, bun yie mbuo gunv jienv yie mbuo hnyouv, ging jienv hnyouv, faix fim nyei, Zaangc Diex, goux jienv yie mbuo hnyouv, weic zuqc maaih ziex nyungc sic, orqv nyei sic haih yiem hnyouv cuotv daaih. Weic naaiv bun yie mbuo gunv jienv dongh yie mbuo hanc nyei jauv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo hanc haih nitv fatv Ziouv, hanc haih gan longx Ziouv, hanc haih hiuv duqv Ziouv camv jienv mingh. Mv baac simv nqoi hanc waaic nyei sic. Zaangc Diex, baamh gen maaih ziex nyungc haih yuoqc yie mbuo, dongh haaix nyungc leiz-fingx, haaix nyungc jauv, haaix nyungc sienx nyei, haaix nyungc zoux nyei dongh mv horpc Ziouv nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih simv nqoi naaiv baamh gen nyei jauv, bun yie mbuo zoux nyei sic bun yie mbuo mv duqv zuotc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh zanc-zanc lorz qangx daaih ging borqc yie mbuo, zanc-zanc lorz qangx daaih hoic yie mbuo, weic zuqc yie mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz. Ninh mv haih noic duqv Ziouv, Zaangc Diex, mv baac ninh haih zoux hoic yie mbuo, meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hingh jiex, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Ih hnoi zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv yietc laanh mienh nyei maengc se hnangv nor. Mv baac yie mbuo laanh laanh mienh yie mbuo maaih ziex norm dorngx. Maaih deix yie mbuo yiem mbong-ningv, maaih deix yie mbuo wuov horngz. Zaangc Diex, yiem mbong-ningv wuov deix, tov bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv, bun ninh mbuo zorqv ninh mbuo m'zing mangc dingc Ziouv. Mv baac yiem horngz dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, mv gunv hmuangx nyei hmuangx, Zaangc Diex, se gorngv Ziouv dorh jienv ninh mbuo, ninh mbuo haih kaux duqv wuonv Ziouv, ninh mbuo mv caa haaix nyungc. Mv gunv ninh mbuo zuqc yangh hmuangx nyei jauv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, haih sienx wuonv Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv gunv ninh mbuo nyei maengc hnangv nor haih ginv Ziouv, ginv zuqv jienv Ziouv nyei wuoqc ginc, ginv ei jienv Ziouv, ginv nitv fatv Ziouv, ginv ging jienv hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.